Inut sarpimar Pritika Terangpi hem pen ingbodet. Non malom birta chitai along pen kaiketa thekponlong mate arjuponlong. Lapen penang an atum avo rason pusi irponlong. Pritika Terangpi lake inut asarpimar alangli chor Dilip Singh Dera lapen alanglitum arloso osomar banghini chopathebomlo. Koson penlone kedamtang September niphai pho arni Dima Hasao Borlangpher arong pen alangli hem asor Dilip Singh Dera kam keklemdam bardet pen aphi alangli Pritika Terangpi hem pen katjuisi non puta hem chevangvedet. Non amat ahem asor lapen asomar banghini atum manghuprongsi dolo. Ahem asor Dilip Singh Dera pen kachiningripon nahok le dosita alangli amethang ahem kachevangthuji aphan pachinithu. Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi lapen KSA klembangphu atum kacherapdunji aphan birta chetai pen chiningri padopon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Kopi alam thilo netum aphan nangli dai? Nangkehang atheke lapulo mane la September tarik 4 adap pen neli hem asor abang osomar along teacher along doni pulo. Ya neli ba kam klemdamjuilo. Ya neli hem nangkele apor abang la, dak bai 4 ra chitim lo la bai 6 ba apor an dolo. Hem nangkelelo, hem ta nangkethengledetlo, osomar along chorjilo, osomar aman ta the-un-de, the-un-de pusi. Mala kebi oso aphan than dekang pu lek, mane lek order pu chingthum dam-ik pu. Mane lalo pu osomar along than dekang ra pare aphi an abang, ha, juan ta hem vangvedetlo. Neli abang, mahu haklo, ta hem vanglo. Lahai Aadhaar card, PAN card, voter ID, lahai document mukha ta chepon thai. Lapen methang phone abang cheponpedet hem kangkok. Mane si nahok le do, nahok le dam pu tame. Osomar ta nangchingchung alo. Kachiru lok lok lo amat. Dang daprang si kemelo, nahok le do, nahok le dam pu tame. Lapen nahok dak si mane son nangchokarap son do pulote latum aphan ta arju tame. Mane koryang ma, chumar ma. Lapen latum jongsi hadak do pulote, hala document mukha tame hang era. Document tame check-ikdet tame. Lake sarpimar lo, itu banghini lo. Akleng abang ningkan 12 lo. Akebi abang ningkan 8 lo. La document amen Pritika Terangpi pu. Ya neli ke kachiningri abang lapulo. KSA asong atum pu tame. Pu khei hiyan pu chinghon ra cherap asonte me pari lapen cherapvek nangrapvek nangji pu chiningrilo. Lapen Women Justice Forum atum bonta lo. Ake IP Violet Beypi. Nanglitum tame laso kesung keboi along abang nanglitum ta nangcherap nangchetudun ta mesen ni. Nanglitum anta nangchiningri parpiklo. Nangli hem konat lo? Neli hem ke NC Hill, Borolangpher. Nangli hem asor amen? Pritika Terangpi. Nangli men ke? Dilip Singh Dera. Nangli ason ke dolang. Ladak nangkat tame asapso, nangkat tame ponlonglo la. 3500 ba 4000 anbak ke poisa ta ponlo. Lahai abang neli chinidunde, neli hem ta doverve, hem ta dode amat neli chinine. Ko kevang ta neli ke July 23 arni si dak hem nangkele. Nanglitum banghini penanso mo kachebohong do ma la? Kachebohong thangta ave. Kachebohong ave? Ave, kachebohong ave thangta. Baji, adap baji? Adap baji 5 mane, adap baji 5 ke, eba kam damjuilo, ya lo. Kam klem ta Longku NLP alongsi kam klemdun son drain dhalai. Mare ne bang putikanglo. Nang osomar along dun-i pulote dunnon, neke kam dam-i. Ma dam-oi pulo damjuilo. Latum kachibuchi ningkan? Kachibuchi ke ningkan 2010 aningkan. 2010 aningkan si mane nelitum chibuchi raplo. Pini 2024, 5 September an mega, o tekang bup. La nangli hem pen labangso, nangli chor dam jera phi pen nanglitum, police atum aphan nanglitum laso birta pilo ma? Police atum ta, birta ipi pilo. Ta thang report ta longle nang anta. Osomar banghini lo. Akleng oso amen abang Parboti Derapi, lapen a-CBA oso amen abang Jermika Derapi. Hala, na birta lo, birta thailo, latum ta ri rapetlo, longledetlo. Lapuson si kangton-iklo.